Bienvenidos a todas y a todos desde Mamba para el Mundo. Y hoy, que el programa es bastante especial, voy a citar para mí 5 de las citas más importantes o que han estado destinadas a formar parte de la historia. Y cito textual, que no las voy a recordar. Los ganadores se inspiran en ellos mismos. Esto lo dijo Kobe Bryant. El casi no existe. El casi no existe. Esto lo dijo Bruce Lee. Ganar no significa llegar el primero, significa hacerlo mejor que antes. Esto lo dijo Usain Bolt. La capacidad de agrupar energía de un equipo en un golpe, eso es mentalidad Mamba. Eso lo dijo Miguel, el único Trindade. Comenzamos. Trindade, De Angeli, Prate Protuque. Portiamoci nella categoria dei 68 kg. Sta facendo il suo ingresso lo sfidante all'angolo bianco. Parliamo di un atleta molto interessante. Nato nel 2001, ha solo 22 anni, ma è già campione del mondo MFC e campione europeo ISCA, una sigla. L'abbiamo sentito l'annunciatore thailandese, lui ha una striscia di 47 match in cui è rimasto imbattuto, una striscia impressionante. Parliamo di un atleta molto in vista perché è riconoscibilissimo, Simone, dai suoi capelli rossi. Lui è Titi Ruji Rawong, The Shark of Chumburi, nato il 24 settembre del 1997, ha 25 anni, ovviamente è thailandese e il suo curriculum recita Thai Fight Card Check 2022, campione dei 70 kg, campione Jiu-Jitsu Cup della 20esima edizione della Jiu-Jitsu Cup nei 67 kg. Campione nel 2016 dell'Egizio Cup Super Fight 67 kg. ครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของปตท.วรุจิระวงได้โชว์ผลงานแล้วนะครับจะเจอกับนักชกจากโปรตุเกสครับนั่นก็คือมิเกลทินคาเด้ครับต้องบอกว่าปตท.วรุจิระวงนอกจากจะไปชกที่อิตาลีแล้วเนี่ยยังนำความเป็นไทยไปด้วยครับมีเพลงไทยเปิดตัวแล้วก็มีท่าเต้นแบบไทยๆท่าเต้นของแกเหมือนอะไรฮะฮัททองซาวเลยนี่ครับเหมือนเต้นรถแห่ครับเอามาดูประวัตินะฮะทางด้านมุมข่าวกันทั้งเล็กน้อยครับอายุ22ปีเท่านั้นเกิดที่เมืองรอเรสประเทศโปรตุเกสครับสูง180เซนติเมตรหนัก68กิโลกรัมชกมาทั้งหมด9ครั้งชนะ9ครั้งครับไม่เคยแพ้เลยแต่ว่าชกมวยไทยสมัครเล่น48ครั้งชนะ43แพ้5เป็นแชมเปี้ยน ISKA ครับยูโรเปียนแชมเปี้ยนนะครับแล้วก็ MFC World แชมเปี้ยนด้วยครับคนนี้ฉายาคือดิแองเจลิกหรือว่าเทวทูตเขาคือมิเกลทรินดาเตก็มีแชมป์เป็นเกียรติประวัติด้วยนะครับทางด้านของมิเกลทรินดาเต้ครับจากโปรตุเกสครับสูงมากนะครับ180เซนติเมตรครับแต่ว่าปตท.เองก็ไม่เตี้ยครับ178เซนติเมตรนักชกจากอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับในวัย25ปีครับสูง178เซนติเมตรครับน้ำหนัก68กิโลกรัมหวานใจของน้องโบชมพูนุชแน่นอุดรครับมิสแกรนด์สกลนครมันต้องมิสแกรนด์สกลนครเอาล่ะครับต้องเสียงสูงฮะครับต้องอย่างนั้นฮะเด็กหนุ่มครับคนนี้22ปีครับเรา25ปี
ดูฮะก้าเนี่ยถือว่าฟิตจริงๆครับแค่เซ็นนั้นครับช่วงนี้นี่ร้านหมูปิ้งของปตท.นี่ปิดนะครับทำไมฮะก่อนเนี่ยครับไปกินมักกะโรนีที่อิตาลีครับอ๋อหมูปิ้งพักไว้ก่อนพักไว้ก่อนจ่าทุยครับเหมือนเดิมครับก็มีจ่าทุยแล้วก็ติ๊กแสงมรกตนะครับที่สลับสับเปลี่ยนมาถอดมงคลให้กับนักมวยแต่ถ้าเกิดถ่ายทอดสดที่เมืองไทยนี่โอ้โหคนถอดมงคลเพียบเยอะครับมากันทั่วประเทศนะครับในวันนั้นแต่คนหนึ่งที่มาไม่ค่อยเห็นครับก็คือกัปตันตุ้มครับผมตั้งแต่เขามีเมียแล้วเขาก็ไอเราไม่สำคัญแล้วเอาละครับยกแรกมาแล้วครับไม่ฟังอีราคายรวมครับสำหรับปตท.ออกสายหน้าครับเจ็บขาเขาดีนะฮะโอ้โหเดี๋ยวฮุกซ้ายเข้าไปนับไหมฮะนับไหมโอ้โหลุกเร็วครับมิสเตอร์ป๋องครับนี่เร็วแล้วใช่ไหมครับครับเผลอครับปตท.นี่ครับของมันโดนกันได้ครับคุณผู้ชมครับเอาละเอาละ27ครั้งชนะมาตลอดครับดูครั้งนี้จะเป็นอย่างไรครับปตท.หมัดขวาครับปตท.เจองัดศอกซ้ายเตะซ้ายหน้าครับเตะโอ้โหหลับเลยครับโอ้โหเป็นไปได้ครับคุณผู้ชมครับดูนี่ครับฮุกซ้ายดอกแรกนั้นเตือนไปแล้วนะฮะครั้งนี้ต้องบอกว่าโดนเต็มๆครับหลับกลางอากาศครับแกดักฮุกซ้ายดูครับดูครับโอ้เป็นไปได้ครับแกดีใจครับที่สุดครับคนนี้ครับบอกแล้วครับกองแจ้เลยนะครับโอ้โหกล้ามเนื้อแกดีครับโอ้นักดักดักฮุกครั้งแรกเป็นสัญญาณเตือนแล้วดูฮะวัย22ปีครับจากโปรตุเกสครับดูช้าๆๆอีกครั้งนึงครับจังหวะจังหวะที่ถูกเจองัดศอกซ้ายแล้วก็เตะซ้ายหน้าครับทางด้านของโบครับแล้วก็โอ้โหคลอดสั้นๆครับคุณสมศรีYo no me canso de verlo, yo no sé vosotros desde casa, yo no me canso de verlo, lo he visto unas 500 veces, yo no sé si estas dos maravillas que tengo aquí al lado, y no hace falta presentación, el boss Diego Vázquez, el único y verdadero causante de este fin de semana magnífico que nos habéis dado, muchísimas gracias Miguel, y poco más que decir que lo que ha ocurrido este fin de semana es el objetivo que se lleva buscando durante mucho tiempo, el trabajo incansable de esta promotora por hacer esto, por llevar el Bierzo, por llevar el Muay Thai, por llevar el deporte de contacto desde esta pequeña ciudad, desde Ponferrada, al mundo. Empiezo así los intros de este Twitch y con ello lo que quiero es hacer un breve recuerdo a todo lo que ha sido durante años que nos puede contar Diego un día, lo que ha sido, dónde estamos y lo que el resultado de este fin de semana, pues es de esas cosas que hemos soñado muchas veces todos, pero entiendo que ellos dos, que son nuestros invitados hoy, tenemos la suerte de que hayan podido dejar sus trabajos, en este caso Diego con sus entrenamientos y Miguel también con su parte preparatoria para lo que viene, porque esto no para. Así que nada, que voy a empezar por Diego Vázquez, esa pregunta que tenemos todos. Diego, ¿te han llamado del One? No, pero volvemos un poco a lo de siempre. Todo el mundo está enfocado, todo el mundo está cegado con el One, pero es que hay mil promotoras gigantes, grandes, y creo que la gente se obsesiona. El One va a llegar, llegará, porque es su momento natural, su camino natural. Miguel tiene 22 años. ¿Qué problema hay? Acaba de pelear en el Thai Fight, acaba de noquear a PTT, acaba de noquear a uno de los mejores luchadores del Thai Fight actuales, con 25 combates ganados antes del límite, campeón del Omnoi, campeón de la Copa Suzu, o sea, ¿qué quieres? ¿Qué quieres? Una auténtica eminencia, eso está claro. Lo que sí tenemos claro es que desde aquí, desde casa, tenemos toda la carne en el asador. Sabíamos que el potencial de Miguel, no nos queda duda ninguna, pero bueno, se tiene que subir ante un evento de este nivel y sabemos que todo puede ocurrir. Miguel, a mí personalmente, me lo dijo en varias ocasiones: voy a traer el triunfo para aquí. O sea, lo tengo claro, esa mentalidad mamba de la que me acostumbro a hablar, de la que mucha gente pues se ríe a modo de broma, pero es lo que nos ha traído, una de las cosas que nos ha traído Miguel. Miguel, tú, digamos que este combate
es lo que es un sueño conseguido, lo sabías perfectamente dentro de tu cabeza, pero en el momento que haces, como dice Diego, esa rodilla que casi lo matas, en el momento que saltas y ya lo has vencido, en esos 37 segundos, en este fin de semana en el que también ha ganado el inglés Haggerty a otra eminencia del deporte de contacto, en este caso, en estas modalidades, este fin de semana en el que también se ha hablado de que los fará, que es así como se les llama a los extranjeros que practican el Muay Thai, les han vencido con esta forma tan aplastante. ¿Qué es lo que te ha ocurrido a ti en el teléfono desde que ocurre esto, en tu cabeza, en tu teléfono, y ya prácticamente pensando en lo que viene? Mira, a mí aún no me ocurren muchas cosas. Es verdad, solo he disfrutado del momento porque fue un sueño. Es que el Thai Fight es un evento que todos los amantes del Muay Thai han vivido, han visto, han acompañado, todos. No hay ninguno que no sepa lo que es el Thai Fight. La esquina blanca, la esquina negra, ver el Wakao, el Yot Sanklai, la gente toda que formó parte, pelear en el mismo evento que Sanchai, todo. Solo con estar ahí, que lo dice muchas veces a Diego, ya lo habíamos ganado. Solo con estar ahí, formar parte de aquello, de haber hecho lo que muchos de mis ídolos han hecho, que es formar parte de ese evento, fue una victoria muy grande. Más un año después de una lesión muy gorda que fue difícil de superar. O sea, solo esto ya fue una victoria. Luego, la pelea en sí, haber ganado como hemos ganado, fue fruto del trabajo, nada más. Podría decir que fue una sorpresa, pero no fue una sorpresa. La sorpresa fue terminado tan pronto, no sabíamos que iba a ser tan pronto, pero de verdad que habíamos trabajado tal cual lo que hicimos. Todo lo que se ve en la pelea fue trabajo de 4 meses seguidos. Que la pelea fue cerrada en diciembre más o menos, y trabajamos todos los días viendo este momento. Por eso decirlo que fue acaso, que fue suerte, que fue algo, es un error. Fue todo nuestro trabajo. Justamente cuando lo estábamos viendo, bueno, no teníamos conexión para verlo en directo, y lo estábamos viendo dentro de un coche de 5 o 6 personas o 7, no sé, los que estábamos metidos en un coche, Débora con el teléfono en la mano y casi casi llorando. Bueno, que Débora llore no es muy difícil, pero casi llorando, diciendo cuántas veces hemos entrenado. El primer impacto en el que cae, en el que le sale esa derecha, ¿no, Diego? Sí, bueno, ha sido como una derecha en contra hacia atrás y luego le ha cruzado un... Algo que habéis entrenado mucho. Yo creo que es lo que dice Miguel, que al final es algo que se ha preparado, que lo ves ahí, que ha salido perfectamente, pero es que lo lleva trabajando 4 meses, 3 meses y medio, 4 meses con una idea fija, con un objetivo, con una obsesión. Tenía hasta de fondo de pantalla a Pototó, ¿sabes? Es que lo tenía de fondo de pantalla. O sea, al final, bueno, cuanto más grande vaya a ser Miguel, más dudas va a sembrar. Cuanto más seguidores tengas, más haters vas a tener, ¿no? Y habrá quien diga que ha sido casualidad. Yo te digo que ha sido algo que ha trabajado muy duro durante mucho tiempo y que es un reflejo de lo que se lo ha currado este chaval, ¿sabes? También desde aquí os quiero comentar a toda la gente que nos estáis viendo, si tenéis alguna duda o queréis preguntar o simplemente felicitar a estos dos genios que nos han traído este triunfo, pues aquí estamos. Una pregunta que hago a los dos también, importante. ¿Este KO o esta manera de ganar pesa o relaja? Hablando en serio, y no es todo lo contrario, no es acomodarme, es todo lo contrario. Me relaja porque es una prueba, ¿sabes? Una prueba de que estamos haciendo bien, pase lo que pase, nuestro trabajo es bueno, podemos y tenemos que confiar en nosotros, en lo que podemos hacer, y estamos a pelear con esta gente. Pesa en el punto que ahora va a venir, o sea, ganaste a este, te vamos a traer ahora otros cocos, ¿no? Gente más complicada. Pero relaja en el sentido que, buah, lo hacemos bien y con mucho trabajo las cosas vendrán. Tú, Diego, ¿cómo lo ves como la parte, digamos, de preparador? Yo veo que, además lo dijo Miguel, bueno, en unos momentos de esos de fervor, ¿no? Al finalizar, dijo, estamos pa' esto. O sea, al terminar la pelea dijo, estamos pa' esto. O sea, no vale decirlo, hay que sentirlo. Y luego él siempre dice que Miguel siempre dice que hay que ser consecuente, hay que ser dueño de tus palabras, no vale con decir, ¿no? Y Miguel está pa' esto.
Miguel está para esto y para lo que venga, y era un combate que podía perder, obviamente, porque se puede perder con PTT. Es más, es lo normal perder con PTT, pero sabíamos que iba a ganar. Lo que no sabíamos es que iba a durar 35, 37 segundos la pelea, que iba a ser un poquito más complicada, pero la pelea era esa. Él iba a salir a por Miguel, Miguel iba a ir reculando hacia atrás, 37 segundos para pestañear. Ibas a ir hacia atrás, íbamos a evitar el clinch. En caso de que llegase al clinch, se ve en una acción y Miguel iba a anular el clinch pegando su cabeza entre su pecho para que no hubiese sorpresas con los codos. Es más rápido, es más técnico, es más fuerte. Si se pone a jugar de tú a tú, vimos dos combates previos, Jordano Estela lo vimos jugando de tú a tú, peleando con el corazón y no peleando con la cabeza, y acabó abierto de aquí a aquí. Su compañero iba ganando la pelea y en el tercer asalto se vino un poquillo arriba y empezó a pelear de un poquillo sobrado y acabó en el hospital. No puedes jugar con los Thais, no puedes entrar en su juego. Volviendo otra vez a lo que es y lo que ha ocurrido este fin de semana. Una cosa. Tú eres el protagonista, hoy no se te puede decir nada. Es que ahora que hablo esto, Diego, un día estábamos aquí en un bar en Rocola y le pregunté yo a Diego, mira, ¿cómo crees que vamos a ganar a PTT? Calla, escucha. ¿Qué hay que hacer para ganar a PTT? Y le pregunté yo por qué. ¿Cuándo fue esto? ¿En febrero? Fue antes de Dubai. Sí, fue enero, febrero. Enero. Le pregunté, ¿cómo hacemos para ganar a ese tío? Le pregunté, pues a ver, claro, que tener una idea. No es solo internal, es que tener una visión. ¿Cómo vamos a hacer? Yo tenía la mía, ¿no? mi idea. Y le pregunté a Diego, que al jefe, qué íbamos a hacer. Y me dice, bueno, Miguel, vas a pelear, vas a moverte mucho, no vas al choque, vas a hacer un kickboxeta, vas a pegar y moverte. Y yo le dije, bueno. Leandro Miranda, y si, y yo vi... No, que con eso te vas a la cárcel, con eso. Recupérate, adoquín. Pero sí, le pregunté cuál es el plan. Me dice Diego, mira, vas a salir al lado, vas a pegar y a moverte, no te vas a quedar al choque. Y luego me dice, ¿tú cómo lo ves? Y yo, ¡guau! Es que es totalmente de revés. Yo iba a matarlo antes que matase a mí. Vamos al choque, anda a matarlo. ¿Ya? Y nada, si fuera al choque, quizás no estaríamos aquí hablando ahora. La historia es, las estadísticas están para romperlas, pero... Es mejor decir un tío que tiene 25 peleas ganadas por KO. No, las últimas 25 ganadas por KO. En el primer o el segundo asalto. Vale, Miguel, puedes coger y ganarle en el choque. Pero lo más probable es que el que te vayas a la lona eres tú. Vamos a ir moviéndolo, tienes desplazamientos, tienes juego, eres muy listo, tienes mucho instinto. Lo vas dañando, le vas pegando, le vas haciendo que lo pase mal. Que él, en cuanto vaya pasando los minutos, se va cansando porque no está acostumbrado a hacer asaltos. Pues yo... ¡Iba a salir a matarle! ¡Talio! No, esta no. Creo que no bien. No, pero al final es eso. Tienes una idea, ¿no? Y hay que saber si estás viendo, si estás errado, si estás cierto. Y hay... Mira, no, por lo menos no soy ignorante. Tenía una idea de mierda, pero no soy ignorante, ¿no? Le pregunté y nada, quizás tendrás tu razón. No sé, está claro que... Que yo lo que oí de Miguel aquí, tú lo tienes clarísimo. Evidentemente vosotros jugáis en otra liga, tienes una estrategia marcada, tienes un tipo de entrenamiento que habéis seguido durante días. Nosotros somos meros espectadores, todos los días que os vemos, pero somos meros espectadores. Pero lo que sí tengo claro es que los dos habéis llegado aquí a hacer historia. Diego lleva muchos años intentándolo. Lleva muchos años intentándolo, se ha dejado la piel, le ha atropellado una pandemia, ha seguido preparando todo tipo de peleadores, tanto sean boxeadores, gente que viene aquí, formando con un objetivo claro, con un destino. Miguel ha llegado aquí también con ese objetivo, ¿no? Digamos que estamos en la línea de conseguir y de hacer historia. ¿Vamos ya para allá? Paso a paso. Creo que sí, que estamos en el camino. Es más, estamos muy bien, pero esto es Muay Thai. Aquí todo puede cambiar de un segundo, un minuto para otro. Puede haber lesiones, puede haber, Dios quiera que no, problemas familiares, puede haber problemas de salud, puede haber muchas cosas. Hay que ir paso a paso,
como dije ayer, con el corazón en llamas y los pies en el suelo, ¿vale? Ahora hay un combate muy importante en Lituania el día 27 con un luchador del One. Eso vamos a hablar. Te jodí la... Sí, de eso vamos a hablar luego. Vamos a hablar ahora mismo. Ahora lo que más me llama la atención a mí, entiendo que a toda la gente que nos ve, pues este trabajo que se está forjando a fuego aquí en Mamba Fight Club para hacer esto, que al fin y al cabo esto va a traer a más competidores, va a hacer, si cabe, más grande todavía esta promotora. Entiendo que toda la gente que quiera apoyar ahora mismo toda esta promoción es el momento. Está claro que esto, para quien no lo sepa, que entiendo que mucha gente lo sabe y el que no lo sabe se ha preocupado. Ayer veíamos a gente importante del mundo del fútbol viendo el vídeo de Miguel. Entiendo que este fin de semana ha llamado a muchas puertas este chico que tengo a mi derecha. Entiendo que es el momento de hacer historia dentro del Muay Thai a un nivel alto. Entiendo que todavía en España ha habido grandes peleadores, ha habido muy grandes peleadores, pero bueno, con la proyección que tiene Miguel, la edad, que la juventud que tiene Miguel y a su lado, lo que han dicho los grandes, o sea, esto no es una palabra mía, esto es de Aitor Eguquiza, gente que ya lleva muchos años en esto, pues que le felicitan y que para mí personalmente es un orgullo. Te pregunto a ti, Miguel, si tú lo ves desde ese punto de vista con tu edad. Yo eres una persona súper madura, es una persona que da gusto hablar contigo, entiendo que tiene las cosas claras. ¿Tú crees que estás en el camino de hacer historia? ¿Está en el camino? Eso lo hago yo, lo hago yo. José Vicente Bustiza, Aitor es su hijo. Aitor, es que yo me quedé enamorado de Aitor. Me quedé enamorado de Aitor, así que disculpa, José Vicente. José Vicente, mira, yo me quedé enamorado del chaval. Lo dice Diego y muy bien, que no sabemos el día de mañana. Ahora todo va bien, mañana puedo tener una racha de peleas perdidas, no se sabe. Es Muay Thai, es imprevisible. Sí, pero está claro, pero el objetivo es este. Lo que sí estoy seguro es que estamos en el camino cierto, eso sí estoy seguro. Que el camino es cierto, más rápidamente, más despacio, no sé cómo, pero llegaremos a donde queremos llegar, si la suerte nos respeta, claro. Y qué digo más, es que yo en verdad desde niño que lo veo y todo me parecía imposible, ¿sabes? Pelear aquí, es que para mí pelear en el Thai Fight significó mucho de verdad. Eso es lo que quería oír. Sí, significó mucho porque por lo que hice al principio. Es un evento donde vi a todos mis ídolos y poder formar parte, y más que formar parte, dejar mi marca ahí fue sensacional, fue épico. Dejar tu marca de esa manera. Y de alguna manera convivir con ellos, no convivir con ellos, ¿no? Pero irnos en el autobús con Senchai, en el asiento de adelante. En los vestiarios cruzarme con la gente. Una humildad fuera de lo... Es que luego vemos aquí payasos de circo, de atletas, de competidores a nivel aquí en España que se creen la hostia. Y ves a esta gente luego con 200, 300 luchas, que son leyendas vivas del Muay Thai, con una humildad, con una sonrisa, que te saludan, que te abrazan. Y luego ves aquí a superstars, es increíble lo que nos queda que aprender. Sí, nos queda mucho que aprender en todas las disciplinas de la vida, vamos a llamarle así, ¿no? Otra cosa que antes de seguir con lo que nos viene, con lo que nos viene en un futuro. Yo personalmente os tengo que agradecer. Muchas gracias, amigo. Os tengo que agradecer enormemente este fin de semana que nos habéis dado a los dos, a Miguel como peleador, a Diego como un luchador incansable para conseguir esto. Esto no se consigue de noche a la mañana. Esto no te llaman por teléfono un día y te dicen, oye, tráeme un chaval a pegar en el Thai Fight. No, esto lleva un recorrido. Y yo personalmente, como aficionado a este deporte, como comentarista de este Mamba Fight Club que hacemos cada miércoles e intentamos hacer cada vez más, os doy las gracias. Y con ello, quiero preguntarte, Diego, eso que te lanzabas ahora, ¿qué hay a partir de ahora? Mira, te abrumas, Luqui. Hay muchas cosas. Mira, hay varias propuestas en la mesa. ¿No puedes decir algo? Es que a mí no... Coméntanos algo. Mira, para toda la gente que está en casa, no para nosotros que estamos aquí, sino para la gente que está mira, en casa. Mira, lo que se puede decir, lo que se puede hablar es lo que ya está cerrado. Lo que está cerrado es Lituania,
27 de mayo. Tenemos el calendario de custom. 27. Que vamos a apuntarlo. Déjame. 27 de mayo, Lituania. 27 de mayo. 66 kilos y 800 o algo así. 66. ¿Quién es este? Davis rival? Danila. Davis Danila. Sí, luchador del One, activo. Muy bueno, muy fuerte. Un pepino. Un tío fuerte. Viene de noquear a uno de mis luchadores favoritos, a Pánico Yusuf. Lo noqueó en 40 22 segundos. 22 segundos. Te ganó. Me ganó. Qué cabrón. Pero con Pánico. Ya, compadre. Con guantilla pequeña. Sí. Y luego, mañana tenemos una entrevista. No, el viernes han cambiado. Miguel tiene una entrevista desde aquí sentadito con el TIE Fight. Porque ha sido seleccionado. No ha sido seleccionado, se lo ha ganado a pulso. Es que esto yo aún no me creo que esto es de verdad. Claro. Esto que me está diciendo él, para mí esto aún no es verdad. ¿Sabes? Entonces. Hacen el TIE Fight, la World Cup, que le llaman ellos, que es el evento que se hace en Tailandia, que es un torneo de cuatro luchadores, y se divide en dos partes, noviembre y diciembre. Entonces, primero vamos a ganar en noviembre y luego vamos a volver a por la final. Esto es en Bangkok, en Bangkok. Tailandia. Y volvemos a por la final en diciembre. Entonces, pues, entre todas estas cosas, hay más papeles por ahí puestos en la mesa, que si hubiésemos querido ya hubiésemos firmado, viniendo de viaje. Y ha sido muy... Me ha sorprendido, ¿no? Porque ¿sorprendido quién? Él. Miguel. Porque con 22 años diría él, ¡firma eso! Y yo hablo y digo, mira, yo por una parte sí, pero por otra creo que no, porque lo otro va a llegar, vamos a esperar. Estamos montándonos, nos hemos bajado del avión y ya tenemos dos propuestas gordas en la mesa. Vamos a esperar. Vamos a seguir haciendo ruido. Vamos a dejar que los resultados vayan hablando por sí solos, que siga creciendo como deportista y que llegue lo que queremos todos que llegue. En su tiempo, cuando tenga que ser, como tenga que ser, en verdad. Es así. Hoy le han dicho también que podía pelear en el One Lumpini. Hoy le han dicho, ¿quieres pelear en el One Lumpini? Vale, te vas al One Lumpini, te pagas los billetes, dos billetes de Tailandia, estamos 10 días allí, te dan $4,000, pierdes dinero. Pierdes dinero. ¿A qué vamos a entrar a pelear en el Gualumpini ahora? Teniendo otras cosas cerradas, importantes, ganando buenas bolsas muy importantes para Miguel. Y además, opciones gordas. Que no solo es el One, es que hay muchas cosas. Hay muchas. Realmente eso me lo he dicho varias veces desde que ha ocurrido lo de Miguel. No solamente es el One. Y bueno, entiendo que no voy a discutir nunca, bajo ningún concepto, nada que diga Diego Vázquez acerca de este deporte, porque se pasa todo el día hablando, conversando, entonces si él lo dice por algo será. Me alegra el que tengas esa sangre fría y el que sigas aprovechando las oportunidades, Miguel, pero con paso, a pesar de lo joven que eres y de haber noqueado a una eminencia de estas que se te podía haber subido a la cabeza, no a la cabeza, sino que se te podía haber llenado el corazón de decir yo puedo con todo, porque realmente tienes esa mentalidad y lo has dicho muchas veces, pero que tengas esa calma, yo personalmente también, que soy bastante más viejo que tú, te lo agradezco. Y la verdad que me parece, pues, bonito y bueno para todos los que nos gusta este deporte. No sé qué es lo que tienes que decir para finalizar este Twitch de hoy, en el que el único protagonista era este fin de semana que nos habéis dado, y el único protagonista es Miguel Trindade como luchador y Diego Vázquez como formador. Mira, yo hace un año estaba en mi cama con la pierna tirada. Me quedé así dos semanas en mi cama. Mira la cámara porque eso lo vamos a grabar. Sí, hace un año estaba en mi cama con la pierna tirada, exactamente un año. Y me quedé dos semanas sin salir de la cama, solo salía para ir al baño. ¿Qué prisa voy a tener ahora? No tengo prisa para nada. Porque lo que va a alegar, alegará. No tengo prisa a ser campeón mundial, a alegar al WADA, nada. Lo que tiene que alegar, alegará en su tiempo como tenga que ser. Y al final... Por lo bueno y lo malo viene por un motivo, por una razón, y si estamos aquí es por algo y llegaremos donde tengamos que llegar. Enorme Miguel, que a mí me deja sin palabras muchas veces y es algo que me llena de orgullo, la verdad. Me llena de orgullo porque aquí tenemos muchos chavales pequeños en los cuales tú eres una referencia, y tener esa referencia en casa nos llena de orgullo a todos, pero sobre todo a ellos. Con esto lo vamos a dejar. Tenemos un luchador más que no ha estado hoy. Habréis echado en falta a Marky. Marky lo hemos dejado porque entiendo que ha sido tan grande lo que hemos vivido en estos días. Ha sido tan importante esta pelea, aparte de la forma de ganarlo. ¿Sabes quién peleó después de Marky?
Luego después. ¿Quién? ¿Quién fue el que peleó? Peleó Marky, se bajó el ring y el siguiente que subió por la pasarela, ¿quién fue? ¿Quién fue? Senchai. Senchai contra Malatesta, ¿cómo quedó el combate? Para mí ganó Malatesta. Empate. La pelea fue un empate por no darle peleador a Senchai. Pero bueno, para mí ganó Malatesta. Con todo mi respeto a Senchai, no ganó porque no está peleaban. Senchai su carrera la hizo en 58, 59 kilos, estaban peleando en 70. Joder. Tenía una barriguilla que parezco yo en verano, ¿sabes? Ya. Está claro que ella ha hecho todo lo que tenía que hacer en este mundo y sigue demostrando, como bien dices, esa humildad a la hora de relacionarse con cualquiera, e incluso a compartir tus vídeos o la foto que hiciste. Eso me lo dijo Aymar en Instagram. No, era su foto, no era la nuestra. ¿Sí? Ah, era su foto. Nosotros le pedíamos una foto y alguien les estaba grabando y lo compartió en su momento en el que estaba haciendo la foto con nosotros, lo publicó en sus redes, lo publicó en su historia de Instagram. Nosotros no hicimos nada. Grandísimo por parte de Senchai ese detalle de tener con alguien que venimos desde aquí, venimos de este pueblo pequeño, desde el Bierzo, para el mundo, y vamos a dar mucho calor, eso está claro. Como os decía, Marky no ha venido, Marky también tuvo una pelea, con Marky también tendremos unos minutitos aquí, aunque le cuesta la hostia soltar las palabras, pero evidentemente lo mismo que cada vez se suelta más en el ring, también haremos lo posible porque se suelte más en esto. Muchísimas gracias a todos los que estáis ahí por haber acompañado, pero bueno, con estos presentadores que me acompañan hoy, no es difícil que toda la gente que esté ansiosa por veros. Muchísimas gracias. Nos vemos en el siguiente Twitch y os esperamos. Gracias, amigos. Gracias.